Нутрициологъясӧс кыскасны сідз шусяна профстандартӧ. Татшӧм корӧмӧн Россияса правительство дорӧ шыасис Госдумаын веськӧдлысьӧс вежысь Борис Чернышов. Странаын вывті уна лоис татшӧм абу збыль специалист, коді ставсьыс кӧсйӧ бурдӧдны, весиг ковидысь. Сӧмын та дырйи унаӧн на пиысь велӧдчӧны некымын тӧлысь, а медицинаын тӧдӧмлунъяс налӧн абуӧсь. Ставсӧ тӧдмаліс Елена Хозяинова. Россияын миллион джын нутрициолог, на пиысь медикыс сӧмын 15 сюрс. Сідз шусяна дзоньвидзалун видзана сёйӧм серти специалистӧн лоӧны ставныс, кодлы абу дыш: фитнес-тренеръяс, менеджеръяс, кӧзяйкаяс. Корочка босьтны абу сьӧкыд: мынтыны унджык сьӧм да видзӧд онлайн-урокъяс. Ми корсим ӧтуввезйысь нутрициология школа. Медводдза ыстӧд серти вуджам сайт вылӧ. Тані вӧзйӧны курсъяс дзик ставныслы. Первое, о чём хочу сказать, о том, что при выпуске из нашего института у вас уже будет готовые, так сказать, два готовых клиента, которых вы уже вели, которые могут дать вам обратную связь. Это первое. То есть вы уже не будете бояться консультировать. Второе, у нас есть ассоциация коучингов и нутрициологов. То есть это как мобильное приложение, где нутрициологи ищут себе клиентов, и также регистрируются клиенты, которые ищут себе нутрициологов. Меным вӧзйисны ӧти во велӧдчыны. Доныс 255 сюрс шайт. Менеджерлӧн кывъяс серти, медводдза клиентъясӧс верма босьтны куим тӧлысся курсъяс бӧрын нин. Вообще у нас студенты на третьем месяце уже начинают практиковать. У нас есть специальные задания, есть специальные материалы, рабочая тетрадь, вот, по которой вы можете искать клиента, да. Допустим, первые клиенты — это могут быть коллеги, может быть, родственники, друзья. Программаас эмӧсь и мукӧд предметъяс, но медшӧрыс век жӧ бизнес. Кыдзи корсьны клиентӧс, паськӧдчыны социальнӧй везъясын да кутшӧм донъяс пуктыны. Вы научитесь непосредственно работать с клиентом, вам расскажут, как, где искать клиентов, как оформить свою страничку в социальных сетях, как приглашать клиентов, да, то есть на какие-то свои мастер-классы, может быть, вебинары какие-то вы будете сами проводить. Сӧмын ӧти воӧн ме верма заводитны бура нажӧвитчыны да велӧдны йӧзӧс дзоньвидза оласногӧ. Но ме ас вылӧ татшӧм кывкутӧмсӧ ог босьт. Коля тайӧ уджсӧ врачьяслы, ӧд найӧ 6–8 во чӧж велӧдчӧны институтын. Механизмы действия. Сёян-юан вывті уна ног инмӧ миян организм вылӧ, и буретш физиологическӧй процесс велӧдӧны вузъясын да колледжъясын. Ми велӧдам физиология, биохимия, гистология, морфология, медым бура гӧгӧрвоны, кыдзи вӧлӧга уджалӧ миян организмын, и гӧгӧрвоана: нутрициолог — медицинаӧ велӧдчӧм морт. Нутрициология наука сійӧ туялӧ, кыдзи сёянторъяс вӧрзьӧдӧны морт пытшкӧс, арталӧ дзоньвидза сёян ноглысь система. Суйӧр сайын татшӧм специальность позьӧ босьтны вузын да колледжын, а миян сӧмын курсъяс. Но эм миян и пример: медицинаӧ велӧдчӧм морт, нутрициолог Юлия Каракчиева помавліс Кировса наукаяс академиялысь Коми филиал. Профессияын 8 во. Уджавліс участковӧй терапевтӧн. Во сайын муніс сідз шусяна превентивнӧй медицинаӧ. Когда работаешь в здравоохранении, да, Кор уджалан медицинаын, сэні эмӧсь оланпасъяс, приказъяс. А окота дырджык уджавны пациенткӧд, мӧдар боксянь видзӧдлыны сы вылӧ, сы вӧсна мый кадыс этша, а йӧзыс уна локтӧ. Ме муні нутрициологияӧ, сы вӧсна мый радейта профессияӧс. Ме радейта аддзыны результат. Муні, медым тырвыйӧ уджавны морткӧд, вайӧдны киӧдыс результатӧдз. Дзоньвидза оласног да правильнӧя сёйны ышӧдӧм сайын нутрициологъяс, бизнесменъяс тшӧкыда дзебӧны БАДъяс паськӧдӧм вылын нажӧтка. Татшӧм коньӧр специалистъяслӧн бурдӧдчӧм бӧрын висьысьлы ковмӧ мунны врач дорӧ. Были случаи, когда нутрициологи вредили. Овлӧ, кор нутрициолог тшыкӧдӧ мортсӧ медицина тӧдтӧг. Водзті нутрициологъясӧн нимтылісны БАД вузалысьясӧс. Быдсикас висьӧм вылӧ индывлісны кутшӧмкӧ БАД, и корсюрӧ капсулаяс тшыкӧмны нин, торксьӧ мус либӧ гастрит, мукӧд висьӧмъяс. Кад мысти гӧгӧрвоисны: колӧ медицинскӧй образование, тӧдны биохимия, анатомия. Кынӧмкӧд йитчӧм висьӧмъяс, анорексия, булимия, медицина тӧдӧмлунтӧм нутрициологъяс вермасны не бурдӧдны, а вайӧдны лёк висьӧмӧдз, и татшӧмыс паськалӧ. Та вӧсна колӧ пыртны стандартъяс, буретш тайӧс и вӧзйисны Госдумаын. Депутатъяс серти, профстандарт да сертификация сетас позянлун чинтыны лёкторсӧ, а налы, кодлы эз мойви, быть колӧ шыӧдчыны Роспотребнадзорӧ. Елена Хозяинова, Дарья Вологжанина, «Юрган» телеканал.